Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hnub tim 1 ntawm lub 9 hlis ntuj xyoo 2020. Es nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau li ntawm hais tias ib ob tsab xov xwm yuav coj los mus tham tawm nthuav tawm rau peb sawv daws tau paub tau mloog ua ke nyob li yav tsaus ntuj no thiab. Nyob li ntawm qhov no kuj pom tau hais tias tau muaj teeb meem tshwm sim ntau tsav ntau yam nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas thiab nrog rau hais tias cov neeg Thaib tau tuaj mus tsim teeb meem loj kawg nkaus nyob rau hauv teb chaws Nplog no. Yog ntawd peb sawv daws sib coj los paub txog rau ntawm tsab xov xwm thib ib xws li hais tias nyob rau hnub tim 24 lub 8 hlis ntuj xyoo 2020, tus ntxhais tiag tiag tseem muaj cuab kav los mus nyiag leej txiv lub tsheb loj coj pais muag los yog hais tias coj pais ua si. Yog li ntawd los mus txog lub sij hawm tam sim no tseem nrhiav tsis tau laij tus ntxhais ntawd li thiab. Ho nyob li ntawm tsab xov xwm thib ob ces kuj yog hais tias tau muaj ib tug neeg Thaib tuaj mus yuav ib tug poj niam Nplog nyob rau sab qab teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas xws li hais tias tsis muaj ntaub muaj ntawv los yog hais tias yuav tsis raws li txoj kev cai lij choj nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, lawv thiaj li los mus ntes tus neeg Thaib ntawd nyob rau hnub tim 31 lub 8 hlis ntuj xyoo 2020 no lawm thiab. Yog li ntawd peb sawv daws sib coj los paub txog rau ntawm tsab xov xwm thib ib tso. Nyob li daim duab los yog hais tias tus me nyuam ntxhais peb tab tom pom nyob rau lub caij lub nyoog tam sim no ces kuj yog tias tus me nyuam ntxhais nws tau nyiag nws txiv lub tsheb tiag tiag los yog tias nkawd yeej yog txiv tub tiag tiag lawm, es nws cia li nyiag lub tsheb ntawm no khiav nrog rau nws tus phooj ywg lawm thiab raws li cov tub ceev xwm nrog rau niam txiv pej xeem nyob rau sab teb chaws Los Tsuas lawv nthuav tawm hais tias nyob rau hnub tim 24 lub 8 hlis ntuj xyoo 2020 thaj tsam li ntawm hais tias 8 moos 30 nas this ntawd ces nyob li ntawm tus me nyuam ntxhais peb tab tom pom nyob rau lub sij hawm tam sim no nws tau tsav lub tsheb tawm kuj yog hais tias daim paib yog Kol 2580 nyob rau Kam Phees Nab Khos. Yog li ntawd lub tsheb ntawm no kuj muaj ev kab xam los yog tias muaj ntaub muaj ntawv muaj pub xam mab nus qhua nrog rau hais tias leej niam thiab leej txiv cov passport nyob hauv tas li. Ces raws li cov tub ceev xwm los yog hais tias nws txiv tau nthuav tawm hais paub hais tias nyob li ntawm tus ntxhais ntawm no tau caij lub tsheb ntawm no tawm nyob rau hnub tim 24 thaj tsam li ntawm 8 moos 30 mus txog lub sij hawm tam sim no kuj tsis pom los. Raws li ntawm qhov no lawm raws li nws txiv kuj tseem tau nthuav tawm hais paub ntxiv hais tias nyob li ntawm tus me nyuam ntxhais ntawm no kuj tau nrog nws ob tug phooj ywg tsav lub tsheb ntawm no tawm lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau los mus ceeb kom cov niam txiv pej xeem tsis hais tias nyob rau lub xeev twg lub nroog twg li, yog pom lub tsheb los yog hais tias pom tus me nyuam ntxhais ntawm no dhau qhov twg lawm thov kom sawv daws muab ceev cia los yog hais tias sawv daws ceev faj kom txog rau ntawm tej teeb meem tso tsheb nraum zoov los yog hais tias nws tau coj nws ob tug phooj ywg tuaj nrog tib yam nkaus lawm thiab. Yog ntawd sawv daws yuav tsum muaj txoj kev ceev faj kom zoo txog rau ntawm tej teeb meem uas yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ntawm no ces kuj yog hais tias tshwm sim tej yam txawv kawg kiag li. Xws li hais tias yus tus tub los yog hais tias tus ntxhais tiag tiag tseem muaj lub peev xwm los yog hais tias muaj lub siab lub ntsws tsis zoo, nyiag niam thiab txiv tej nyiaj tej kub los yog tias nyiag tej tsheb ntawm no khiav mus lawm thiab pom tau hais tias txawv kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab nyuam qhuav pom hais tias tus me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li ntawm 20 tawm lub xyoos ntawm no xwb muaj lub siab tawv kawg kiag. Ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum hais tias tus me nyuam ntxhais ntawm no tau nyiag lub tsheb mus lawm ces nyob li ntawm hais tias leej txiv thiaj li tau los mus sau ntaub sau ntawv tso rau hauv Facebook los yog hais tias qhia rau cov tub ceev xwm kom sawv daws pom hais tias qhov no kom thov kev pab los ntawm hais tias txhua leej txhua tus, vim rau qhov tias nws tus ntxhais tau muab nws lub tsheb caij lawm thiab daim paib nws kuj sau tseeb tseeb nyob li ntawm qhov no. Nyob rau hnub tim 24 thaj tsam li ntawm hais tias 8 moos 30 nas this ntawd ces nyob li ntawm hais tias nws ob tug phooj ywg ntawd kuj yog me nyuam ntxhais tib yam nkaus. Ces los txog lub sij hawm tam sim no kuj tseem tsis tau pom peb tug neeg ntawd los li lawm thiab. Ces kuj tsis paub hais tias peb tug neeg ntawm no ho mus nyob rau qhov twg los yog hais tias tshwm sim teeb meem dab tsi rau nws lawm es nws thiaj li tsis los txog hauv vaj hauv tsev lawm. Ces pom tau hais tias twb los mus txog ntua rau hnub tim 1 lub 9 hlis ntuj xyoo 2020 no lawm tseem tsis tau pom tus me nyuam ntxhais uas yog tias tau nyiag nws txiv lub tsheb nrog rau hais tias tej pub xam mab nus qhua tej ntaub ntawv tseem ceeb nyob rau hauv tsheb los kuj tseem tsis pom thiab. Yog ntawd leej twg ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tsis hais tias nyob lub nroog twg lub xeev twg li, tau pom tus me nyuam ntxhais ntawm no lawm thov ceeb los mus rau cov tub ceev xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no thiab. Yog li ntawd pom tau hais tias tej teeb meem ntawm no tshwm sim tej yam hais tias txawv kawg nkaus li, ib txwm yav tas los yeej tsis tau pom hais tias yuav muaj tej teeb meem txawv tag npaum li no thiab. Ces nyob li ntawm tsab xov xwm ntawm no los txog ntua rau hnub tim 1 raws li cov tub ceev xwm nrog rau cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas lawv kuj tseem nrhiav tsis tau laib tus me nyuam ntxhais ntawm no coj los mus rau txim raws li txoj kev cai lij choj thiab. Ces yog li tias leej twg tau pom lawm yeej meem sau ntaub sau ntawv comment los mus rau hauv qab no los yog hais tias yeej meem hu xov tooj los mus rau cov tub ceev xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas thiab. Nyob li ntawm tsab xov xwm ntawm no kuv thov muab tham los tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias koj ua niam ua txiv ua phooj ua ywg koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab nyob li tos tom ntej. Thaum tias cov tub ceev xwm lawv sawv daws ho nrhiav tau tus me nyuam ntxhais ntawm no lawm, kuv mam li muab tham ntxiv rau lwm lub sij hawm tshiab rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Es txuas ntxiv li tom kawg no peb sawv daws sib coj los paub txog rau ntawm hais tias tau muaj ib tug neeg Thaib tau tuaj mus tsim teeb meem loj kawg nkaus nyob rau nram yav qab teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Lawv ntes tau nyob rau hnub tim 31 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no coj los rau txim raws li txoj kev cai lij choj uas yog tias tau tuaj yuav poj niam ua dog ua dig nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas tsis muaj ntaub muaj ntawv no lawm thiab. Nyob li daim duab los yog hais tias tus neeg Thaib peb tab tom pom nyob rau lub caij lub nyoog tam sim no kuj yog cov tub ceev xwm nyob rau yav qab teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas lawv ntes tau nyob rau hnub tim 31 lub 8 hli ntuj xyoo 2020. Raws li cov tub ceev xwm nyob rau yav qab teb lawv nthuav tawm hais paub hais tias tus txiv neej ntawm no lub npe hu tias Mab Lub no Xib Thib Nyas, muaj hnub nyoog li ntawm hais tias 38 lub xyoos thiab. Thab Mab Lub ntawm no nws kuj yog ib tug neeg ua liaj ua teb nyob rau sab teb chaws Thaib thiab raws li lawv hais paub hais tias nws muaj hnub nyoog li ntawm 38 lub xyoos lawm, yog li ntawd nws tau nkag los rau hauv teb chaws Los Tsuas yam hais tias ua dog ua dig. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem tau los mus dag cov ntxhais los yuav poj niam nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas yam hais tias tsis muaj ntaub muaj ntawv tso cai los ntawm hais tias yuav txiv txawv teb chaws los yog hais tias yuav poj niam nyob rau sab txawv teb chaws thiab. Ces li pom tau tam sim no thiaj li muaj teeb meem ntau tsav ntau yam kawg kiag, lawv thiaj li ntes tau nyob rau hnub tim 31, lawv tab tom muab tus txiv neej ntawm no coj los mus xwb xuam txog rau ntawm hais tias txoj kev cai lij choj uas yog tias nws tau ua txhaum nyob rau hnub tim 31 no lawm thiab tom kawg no nws thiaj li tau los mus nthuav tawm kom cov tub ceev xwm nrog rau niam txiv pej xeem nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas hais paub hais tias nyob li thaum xub ntawd nws yeej yog hais tias nws los mus ua dag ua zog nyob rau hauv Nplog teb los mus muag khoom xwb, tiam sis nyob li lub sij hawm thaum nws los mus txog rau hauv teb chaws Los Tsuas ntev txog li ntawm 2 xyoos mus rau 3 xyoos ntawd ces nws tsis xav mus rau sab teb chaws Thaib lawm, nws thiaj li tau los mus dag ib tug poj niam los yog tias ib tug hluas nkauj nyob rau yav qab teb ntawm lub xeev Xab Vas Nas Khet, nkawd thiaj li tau los mus ua lag ua luam. Ces los txog lub sij hawm tam sim no cov tub ceev xwm nyuam qhuav los mus tshawb fawb pom tau hais tias nyob li ntawm Thaub Mas Lub ntawm no yog ib tug neeg Thaib neeg taaj xaj tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis muaj pub xa mab nuj qhuas los yog hais tias tsis muaj npat pab cam tuas. Nyob li lub sij hawm thaum lawv tuaj tshawb ntawd ces pom tau hais tias nws yeej yog muaj tib daim npat pab cam tuas Thaib xwb, lawv thiaj li tau muab nws txhos nyob rau hnub tim 31 lub 8 hli thaj tsam li ntawm hais tias 7 moos mus rau 8 moos yav tsaus ntuj lawm ces pom tau hais tias cov teeb meem uas yog hais tias neeg Thaib los yog hais tias neeg txawv teb chaws tau nkag tsis muaj ntaub muaj ntawv nkag los hauv teb chaws Los Tsuas ntawm no, pom tau hais tias tau los mus tsim teeb meem los yog hais tias los mus tsim kev kub ntxhov yam hais tias ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Ces nyob li lub sij hawm tam sim no cov tub ceev xwm thiaj li tsis pub nws tus poj niam nrog nws mus rau sab teb chaws Thaib lawm. Yog hais tias nws xav yuav tiag tiag yuav tsum ua ntaub ua ntawv los phaj moos los yog tias phaj tej zej tej zog kom tas mas thiaj li pub yuav lawv cov neeg Nplog ntawm no mus rau sab teb chaws Thaib thiab pom tau hais tias tam sim no cov tub ceev xwm nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas lawv muaj txoj kev kheej qhav kawg nkaus, vim rau qhov tias tam sim no kuj muaj kab mob sib kis tshwm sim ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Lawv thiaj li tau los mus soj ntsuam cov niam txiv pej xeem tsis pub leej twg yuav txawv txav los yog hais tias cov neeg txawv teb chaws yuav nkag los mus nyob tau ua dog ua dig hauv teb chaws Los Tsuas lawm thiab. Ces pom tau hais tias tej teeb meem ntawm no yeej yog tshwm sim ntau kawg nkaus nyob yav qab teb ntawm teb chaws Los Tsuas lawm. Ces nyob li ntawm cov xov xwm ntawm no pom tau hais tias los txog ntua rau hnub tim 1, cov tub ceev xwm lawv tab tom muab Thaub Las Mus ntawm no xa mus rau sab Thaib teb txhawm rau qhov hais tias thiaj li tsis muaj teeb meem txog rau ntawm txhua tsav txhua yam uas yog tias yuav tshwm sim rau tom ntej no thiab. Ces tam sim no cov tub ceev xwm nyob rau sab Thaib teb nrog rau cov tub ceev xwm nyob hauv Los Tsuas teb lawv tab tom los mus sib tham txog rau ntawm tej teeb meem hais tias lawv tus neeg Thaib tau tuaj mus ua tsim teeb meem loj kawg nkaus nyob hauv Nplog teb no lawm. Tsis tas li ntawd nws kuj tseem tau muag khoom txhaum cai thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws, ces cov tub ceev xwm lawv thiaj li xa nws mus rau sab teb chaws Thaib lawm. Ces nyob li ntawm qhov teeb meem uas yog tias Thaub Mas Lub ntawm no tau los mus tsim teeb meem nyob hauv teb chaws Los Tsuas lawv tab tom xa mus rau ntawm lub teb chaws Thaib, cov neeg Thaib thiaj li muab nws coj mus rau ntawm nws lub vaj lub tsev lawm thiab kuj tsis paub hais tias cov tub ceev xwm Thaib ho rau txim li cas rau ntawm Thaub Mas Lub no. Pom tau hais tias tej teeb meem ntawm no kuj yog tshwm sim ntau tsav ntau yam txog rau ntawm cov neeg Nplog thiab neeg Thaib kawg nkaus li thiab. Pom li hais tias yog neeg Nplog mus raug txim los yog tias tau mus ua txhaum nyob rau sab Thaib teb, ces haj yam yuav muaj teeb meem loj txog rau ntawm tej kab mob sib kis los yog hais tias lwm tsav lwm yam. Ces nyob li ntawm cov xov xwm ntawm no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb, es kuv vam thiab cia siab hais tias koj ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej sawv daws kuj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab nyob li tom ntej thaum cov tub ceev xwm lawv sawv daws ho rau txim li cas rau ntawm Thaub Mas Lub ntawm no lawm, kuv mam li muab tham ntxiv rau lwm lub sij hawm tshiab rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Tshwj xeeb tshaj plaws thov foom ib lo lus zoo rau cov niam cov txiv tsoom kwv tij Hmoob txhua txhua leej txhua tus. Thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Khwv yam twg kom tau yam ntawd nyob rau xyoo 2020 thiab 21 uas yog hais tias los yuav txog tom ntej no thiab. Es koj muaj lus dab tsi pom zoo txog rau ntawm cov xov xwm uas yog tias tau muab tham dhau los ntawd los yeej meem sau ntaub sau ntawv comment los mus rau hauv kab thiab. Kuv zoo siab tos txais nej txhua tsab ntawv, nej cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg tsis hais tias nyob rau lub teb chaws twg li txhua tsab ntawv uas yog hais tias tau comment los mus rau hauv kab no. Es kuv tseem muaj lub sij hawm los mus tshawb ntau ntau tsab xov xwm kub ntxhov nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog hais tias nyob rau sab txawv teb chaws yuav coj los mus tham ntxiv rau lwm lub sij hawm tshiab kom peb sawv daws tau paub tau mloog, kom muaj kev kawm kev paub kev ceev faj rau yav tom ntej thiab. Yog li ntawd cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, peb mam li sib soj qab taug lw mus tshawb nrhiav los yog hais tias muab lwm tsab xov xwm tshiab nyob hauv teb chaws Los Tsuas los yog hais tias nyob rau txawv teb chaws coj los mus tham pub ntxiv rau lwm lub sij hawm tshiab rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm tsab xov xwm thiab.